Sevgili arkadaşlar, dostlar, hafta sonu çektiğimiz videoyu bu akşam 20.00'de kanalımızda sizlerle paylaşacağız. Köyümüzün bereketi, emeğimizin hikayesi ve doğal yaşamın güzellikleri ekrana yansıyacak. En önemlisi de çocuklarla beraber minicik yürekler eşlik etti emeğe. Biz güzel vakit geçirdik. Umarım izlerken sizler de güzel vakit geçirirsiniz. Vaktiniz olursa uğrayın, yorumlarınızla destek olmanız çok mutlu eder. Görüşmek üzere, sevgilerimle. Zeyli Natural.